Assalamualaikum lur, salam lur dan doa terbaiknya lur selalu dan selalu untuk kita semua lur, tentunya lur masih di kuarisir pasir manoharanya lur. Kita ting-soting di bawah pohon, di bawah pohon ini lur, di bawah pohon bolet lur atau singkong lur, begitu lur. Di bawah pohon singkong lur, kita ting-sotingnya di pagi hari ini lur. Doa terbaik lur, waras selamat lur, sehat lur. Dan kita selalu diberi keberkahan yang melimpah lur, rezeki yang berlimpah lur, untuk mengarungi hidup lur, demi anak-anak kita tercinta lur, tentunya lur. Masih di kawasan sir pasir manoharanya lur, bekerja dan bekerja keras lur untuk buah hati kita tercinta lur. Ada Wakwatman ini mau kemana kiranya ini Wakwatmannya lur. Si lancar barokah si ganteng por ganteng lur. Mau kemanakah dia rupanya, tapi malah ngeling-lingi lur di situ. Wah, nggak ana wah. Ngarepe nanang. Ngorong lur, sudah biasa lur kalau di lokasi-lokasi seperti ini lur. Sudah terbiasa lur, si bokong semok deglongnya lur kelihatan sedikit lur. Nampaknya si operatornya lagi nyumet rokok dulu lur. So ngaso sebentar lur. Tinggal sedikit lagi lur, bagian belakangnya lur, si manoharanya penuh lur. Ternyata sudah penuh lur untuk banyu milinya lur. Kita pas-paskan lur nanti lur, seperti apa lur. Sementara di sana lur ada Wakwatmannya lur. Dan si excavatornya lur. Maju ke depan lur sedikit lur, si banyu milinya lur, untuk menuju lokasi yang pas tentunya lur. Anginnya sepoi-sepoi lur, alhamdulillah lur, di siang bolong ini lur, sepoi-sepoi. Tinggal kita penuhkan lur, seperti apa lur langkahnya lur, si banyu milinya lur, seperti apa lur nantinya lur. Bang Di, ya yang nenafi di situ. Kayak mau kon 23 20 kubik E15. Ya, mau transfer sore ngomong. Seperti itu lur muatannya lur, si banyu mili lur, kita biarkan dulu lur. Kita biarkan dulu lur si banyu milinya lur. Menggunung-gunung lur, si banyu mili lur.
Kita lihat lur, si banyu mili lur mau ngacar ke atas ini lur. Ngar. Sementara Mister Sarwinnya lur gagah perkasa di atas baknya si banyu mili. PM Bahenol Molo, bannya apik-apik banget lur. Sementara di sana lur sang ekskavatornya lur sedang menyiapkan lokasi lur untuk muat ondol mboysnya lur. Muat ondol mboysnya lur nanti lur untuk kita kirim ke Sultan Sabrang Wetannya lur. Seperti itu lur posisi ondol mboysnya lur. Kita tunggu lur aksinya lur seperti apa nanti si lancar barokahnya lur.
Kalau ada tadi wakuatmannya lur, sekarang ada si Barokah putranya lur, sing artis lama kita lur, ganteng sekali lur. Begitu lur, kita akhiri dulu kontenku lur. Salam-salam lur dan doa-doa terbaiknya lur selalu dan selalu untuk kita semua lur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.